Masih pagi, baru jam setengah 7. Kita ngopi dulu teman-teman. Saya udah nyampe spot ya. Ini spotnya, ini spot lama teman-teman. Kita ngopi dulu. Setengah 7 udah ada angin ya teman-teman ya. Ada angin sepoi-sepoi. Oke teman-teman, berjumpa lagi dengan saya Amir Souter. Gimana kabar kalian? Semoga diberi kesehatan dan kelancaran serta dimudahkan segala urusannya. Amin ya rabbal alamin. Pagi ini seperti biasa saya hunting tikukur teman-teman ya. Ini spotnya spot lama. Cuman saya ada pergeseran sedikit teman-teman ya. Oke. Gimana kesuaranya kita saksikan terus. Semoga bisa menghibur teman-teman ya. Kita sementara ngopi dulu teman-teman ya. Baru matang nih kopinya. Habis kopi kita lanjut hunting. Oke, selamat menyimak. 8384 teman-teman. Kita coba ya. Belum berhasil. Ini ada angin dari kanan sedikit. Bismillah, Allahu Akbar. Angin dari kanan sedikit ya. Aduh. Ada lagi guys. 85 meter ya. Kita coba teman-teman. 85 meter. Bismillah, Allahu Akbar. Kurang pas nih. Bismillah, Allahu Akbar. Mantap. Bukan main. ...85 meter teman-teman ya. Tadi shot yang pertama ternyata saya kurang 2 klik teman-teman. Jatuh tadi ya, plak aja. Coba kita lihat nih tadi di ujung sini teman-teman. 84 ya. 84 teman-teman, kita ambil ya. Takutnya hilang kalau nggak langsung diambil teman-teman. Ini angin udah mulai kencang ya. Padahal baru jam setengah 9 ini. Sini teman-teman nih. Sono dari sana. Mungkin terbang ke sini teman-teman ya. Ada di sini. Ketemu guys. Aduh, kena pala teman-teman ya. Pala lagi guys ini mah. Buset. Parah ini ya. Moncongnya itu hilang atasnya. Ada lagi guys. Kita shot lagi ya. Masih sama ini. 84 meter. Kita coba lagi. Masih ada. Bismillah, Allah Akbar. Mantap. Bukan main gas. Gila bener.
tak berkutik teman-teman ya. Jatuh mangga tadi masih sama 85. Kita ambil langsung biar nggak hilang. Tadi di tengah-tengah ya, langsung ketemu guys, tak berkutik. Mantap jiwa, jos gandos. Poin kedua teman-teman, kita lanjut. Ada lagi guys, kita shoot lagi, jangan pakai lama. Oke, sudah terpakai. Bismillah, Allah Akbar. Aduh. Di sini teman-teman ya, penembakannya nggak begitu jelas. Di sini nih, kita shot aja 70 meter ini, 70 meter. Di sini teman-teman, Bismillah, Allah Akbar. Mantap. Nggak kelihatan padahal ya. 70 meter teman-teman. 10 meter guys. Penampakannya nggak begitu jelas tadi ya, terhalang daun. Tadi hajar aja masa ya. Di sini nih ya. 71 di sini nih. Di sini nih teman-teman. Ya 71, 70. Kita ambil ya, tak berkutik tadi tuh. Mantap sekali teman-teman tuh, udah kelihatan. Aduh, mantap sekali ini, walaupun tidak terlihat, nggak begitu jelas, tapi mantap. Poin ketiga teman-teman ya, kita lanjut. Jiwa. Wah, 3 poin guys, mantap sekali. Ada lagi teman-teman ya, 85 meter. Kita coba lagi. Bismillah, Allah Akbar. Mantap. Iya. Jatuh teman-teman. 85 meter teman-teman ya. Dia jatuhnya ke situ teman-teman tuh. Kita ambil ya. Ini tutup dulu nih. Kita ambil ya situ. Malah ngedeketin jatuhnya. Langsung ketemu ini mah yakin. Sempat terbang ke sini teman-teman. Pasti langsung ketemu. Ini kesini teman-teman. Tuh kelihatan masuk di sini tuh.
Aduh. Mana ya? Nah, ini dia teman-teman. Kan kelihatan langsung. Mantap jos. Ada guys, kita coba ya. Bismillah, Allah Akbar. Mantap. Bismillah, Allah Akbar. Kita ambil guys poinnya. Tadi sangat tak berkutik. Ini dia teman-teman. Jos sekali poin kelima. Mantap jiwa. Kinjal Sonic, kinjal premium belum dipakai. Mantap sekali ini kinjal Sonic, guys. Mantap 15 green bersama bengal extra big 88. Mantap jiwa. Oke, eksperimen 8,8 gram. Lima, genap, 7, 8,8. Oke, kita coba 8,8. Angin dari mana ya? Angin dari kanan ya. Bismillah, Allah Akbar. Aduh, nggak kelihatan guys. Bismillah, Allah Akbar. Aduh, angin dari mana ya? Dikit doang anginnya. Bismillah, Allah Akbar. Oh, mantap. Ihui. Ihai. Mantap, guys. Ihui. Guys, mantap sekali. 192 meter tadi di sini teman-teman nih. Seratus 193. Seratus 192 ya. Mantap sekali guys. Aduh, ngambilnya itu capek. Soalnya panas ini teman-teman. Poinnya mantap sekali ya. Di ranting yang sebelah sini teman-teman ya. Saya nge-shot di sana teman-teman ya, tuh di gubuk sana. Sini nih. Panas-panasan ini. Mantap sekali dan 192 meter guys, mantap sekali. Angin lumayan kencang.
Teman-teman, kita akhiri saja berburunya karena udah banyak ini teman-teman ya. 6 poin dan waktunya juga udah siang nih teman-teman, cuacanya juga panas. Tadi yang terakhir 192 meter teman-teman ya, kena lehernya tadi teman-teman, mantap sekali nih. Oke, kita lanjut di lain kesempatan teman-teman, semoga terhibur. Kita akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam satu laras. Ambil secukupnya saja teman-teman ya, biar gak cepat punah, biar kita bisa hunting di lain waktu kesempatan.